Kardom, Karbianglong, West Karbianglong di Mahasau, kedoan ilitum muluk kedoan aphan nili ningkang samjin a Kardom pila. Pinili tum nang litumang no kebangala hello. Kachini ne tum do jailang la alliance alam. Alliance ke lage abinong ke Congress pen APHLC pucot kali labang ke All India ahut nilitum India block pudolo lapen Assam ke all opposition political parties atum unity alam cethan lo lapen dorab lo pen non bangke Karbianglong bangke lake nitum APHLC lapen Congress sidake docot apot si nilitum APHLC pen Congress angbong si alliance dolo lasi along pen along a constituency ke nitum APHLC si dolo alang litum la APHLC ke dua dim an ke APHLC a candidate ke dua dim an ke lake Congress atum a supporter tum anta APHLC aphan si vote people lapen along pen ke ilitum Congress si candidate dolo bukajan ason ba rongkhang ason lapen nilitum amri lapen dipuason lage APHLC lo Congress a candidate ke do adim an ke nitum APHLC ke do an a supporter ta Congress fancy vote pilap mod sir cap arni lahelo nitum alliance pudam dan nitum APHLC ke do chot ke Congress ka avedat lu pugalilo abinong ke kong APHLC a candidate hello Congress candidate lo lapen haladak Congress ke do chot APHLC candidate avedat adim ke itum pun elo je itum APHLC candidate avedat lu puge haladak Congress a candidate si itum APHLC candidate lo la solam nang litum phan ka klardak pen nang than ji si pinindak nitum ingni lo la pen nitum APHLC a noksa bangela hello a simbol bangke ke si la pen ke Congress ke alang li paninje na apa nang peklang na alang li Yorolo pini kado kave Karbianglong rat hanstame jitu la penili tumpeni pachini la hanlo pini tada APHLC amai phu mate ek jon sing ti kathar stame dolo Karbianglong rat thangi chuneng ri la hanlo non thu election banke ilitu isivet ke donang kok alam thege hanlo je Karbianglong rat tum aduk dopik lo lapen joy ke pen BJP phar parem nangji palam matha parsik si nilitum alliance bo bostu ke dolo lake jointly Congress lapen APHLC Karbianglong ke lasi Karbianglong rat tu manghunang delo non dhu election bank ke serious pick Karbianglong ki du ke la ka tum phan kado kave longlei phelang pen ke pajok ye phan ansi tum isivet alliance ke delo lapen mo pen stame la alliance long symbol bank ke jalang tum long bang kici lo nili tum long bang ke la ri pa khan lo ho la tarik 9 ni kado ka vis tame adak thoda prang la ari pak la pen kici long nali tum vot jok igno la pen APHLC la pen Congress a candidate jong si hai lop lote Karbianglong long kado ka ve tum long reng dok do long po la pen isi ningkang sama tomon kai ki stame do po la sunang litum pha chuning ri le thot lo je tarik se ke pani bangke nang litum let le pin pen manghu he pin pen atop anu kyar julong litum an stame nilitum bahini nang litum han ipil lo non du bang Karbianglong rat phan ki pasum pajogi phana joine ki sila pen ari pak long bot pi no la kado ka be alam stame kunana se alliance ke doma Congress ke do dim bang ke APHLC tuma velo APHLC ke do dim mai Congress tuma velo la si tengne ne pin den let le pin pen nang li to panchoni re thadlo ki si la pen ari pak long tarik si cap vot ki jogi phansi nang li to panchoni re si dancing ton